Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 14, a neu 15 pan 21na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ah, kei hong itte in ka thukhamte a zui ding hi, ka thupiakte a zui ding hi ci hi. Tua khit teh tawpna ah, kei hong itte in ah ka thukhamte zui ding a, ka thukham a thei a a zui mite zong ken ka it ding a, ka Pa in zong amaute it ding hi ci-in ah gen hi. Tua in ah leitungah i nuntaknate ah pen kuakua hi taleng itna pen zong kipia nuam a, zong kideih hi, kilunggulh hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte bangin ah pen kua tengin kei hong it hiam ci-in ah a kisin zong om hi. Ei Zomite bang a diakdiakin ah itna i lahna pen sa kigawhna, zu kilupna khawng tawh kilak thei a, piakkhiatna zong tawh kilak thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah ka deihna a zuite, ka thukhamte a zuite ci. Tua ahih manin ah itna i ngahna pen bang hiam? Leitungah i senpi laitak, mihau i hih laitak, mi nuamsa, mi minthang i hih laitak hong it zong kitam kha ding a, kua in hong it takpi hiam cih zong pen kitel zo lo thei ding hi. Ahi zongin ah i cihmawh ciang, nek ding dawn ding i neih loh ciang, mite inn ah hong nusiat ciangin ah kua in hong it takpi hiam cih pen kithei mahmah hi. Tua ahih manin ah tu laitak cinate en ni, ahih kei leng galtaite en ni, kuate in it takpi hiam? An nek tui dawn ding a nei lote, lupna tungah a kumin ah a cina a lumte, kuate in it takpi hiam cih va dong leng pen amaute in ah tel mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong itna pen ama i deihna zuihna tawh na laksak hi. Tuni in ah ei Khristian tampite in ah Pasian ka it ci-in thu a ngen zong kitam mahmah a, piakkhiatna a pia zong kitam hi. Ahi zongin ah Pasian i itna tawh i sep hiam? Ahih kei leh eite i kitangsapna i ngah nadingin ah Pasian a zangpak i hi hiam? Ahih kei leh mite i phat ding i ut manin ah a piakhia i hi hiam cih zong a tuamtuam om lai hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah i lungsim takpi hong thei hi. Eite zong khat le khat pen na i sep ciangin ah i lungsim takpi nangawn zong ei le ei kitel lo hi hang. Tuni bang hang kikhawm ka hi hiam? Bang hang thu ngen ka hi hiam ci-in ah a kitel lo zong i om ding hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna pen i zuih lam zong a thei lo om ding a, a zuih sawm loh hangin ah a zui kha zong om ding a, zui nuam napi in ah a zui lo zong kiom kha thei veve ding hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh i et ciangin ah Topa Jesu in ah a it taktak pen ama deihna a thei a a zuite, tua pen a it taktak hi ci-in ah na ciamteh hi. Tua ahih manin tuni eite khat ciat khat ciat in ah Pasian deihna ci-in ah eite khat le khat ki-it ding, mawh kimaisakna kipiak ding, huhna kipiak ding, tuate hi. Itna a lian penpen amah hong lahkhiat in ah a lawmte tang dingin a nuntakna a pia ngam, tua sangin ah a lianzaw itna om lo hi ci. Tua itna pen amah in ah eite hong lakkhia khin hi. Tua hi leh tuni in ah eite khat le khat i ki-itna bang ciangin kilak i hi hiam? Ngaihsun ni. Pasian i itna bang ciangin lak i hi hiam? Pasian i it manin ah thumaanna, cihtakna i zuih tentan leh tua pen Pasian a it takpi i hi ding hi. Pasian i it manin ah piakkhiatna, cimawh huhna i neih leh Pasian a it takpi i hi ding hi hang. Pasian i it manin ah i heh nading munah heh lo in ah mawhmaisakna i piak ngam leh, hong simmawh mite tungah thuhkikna nei lo, i galte tungah itna i lah zawh leh Pasian itna i lahna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in ah Pasian bangzah tan it i hi hiam? Ama kammalte, ama hong piak thukhamte bangzah tan zui i hi hiam cih pen ei le ei kisittel ni. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna ah, i nasepna ah, i kim i pam a om mite tawh, midangte tawh i kizopna khempeuh ah Pasian itna pen i gamtatna tawh hong kimu thei ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah a nungzuite kiang bang vaikhak hiam? Note khat le khat ki-it kilem a na omna uh, na kithuahnate hong ente in ah hihte Pasian thu um hi ci hong thei ding hi ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Pasian thu umte in ah Pasian itna pen eite khat ciat khat ciat tungah itna tawh, gamtat hoihna tawh, kihehpihna tawh i lahzawh nang hanciam ni. Pasian i it manin ah ama thupiakte, ama thukhamte a zuite i hihzawh nang hanciam ni. Tua bangah i hihna pen Pasian itna lahna hi. Tua ahih manin ah ei i ngeina ah zong khat le khat i ki-et ciangin sa kingawh ding, zu kilup ding kihanciam a, ahi zongin a sa a gawh, zu a lupte khempeuh zong a it tangtang zong na hi lo a, mite theih ding a ut man zong na hi thei hi. Tua ahih manin ah itna tawh i sepkhiatna pen a semten zong thei in ah, sepna a thuak, a ngah khaten zong thei hi. Tua ahih manin tuni-in ah i sepna peuh ah itna tawh i sepzawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.